ס'האלט מען דף נ"ז עמוד ב', איתמר, איך ווייס אפאר שורות פון אונטן, בערך 10 שורות פון אונטן, אכט שורות פון אונטן, איתמר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דערמאן די חודש שליחות פאנצע, רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי ברבי יוסף עליו השלום. so אונז האבן געלערנט פון די פסוק לא תקטירו ממנו אשה לה', אז חוץ פון די עיקר לימוד מ'זאל נישט מקטיר זיין קיין שאור ודבש אויפן מזבח, איז אויך אסור any קרבן וואס מ'האט שוין מקטיר געווען זיין חלק וואס באלאנגט אויף די מזבח, לייג נישט יעצט די שיריים ארויף אויפן מזבח. איתמר, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא. המעלה מכולם, איינער פון די גאנצע list וואס מ'האט דארט אויסגערעכנט אין די ברייתא, אנשטאטס לייגן אויף די מזבח, האט מען עס ארויפגעלייגט על גבי הכבש, אויף די ramp פון די מזבח. so רבי יוחנן אמר חייב כאילו האסט געלייגט אויף די מזבח אליינס, רבי אלעזר אמר פטור ווייל די כבש איז נישט considered אזוי ווי די מזבח אליינס לגבי די דין. רבי יוחנן אמר חייב, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די פסוק נאכדעם וואס די איסור פון מקטיר זיין שאור און דבש און די שירי קרבנות שטייט המזבח. so שטייט דארט אין פסוק כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אשה לה', קרבן ראשית תקריבו אותם לה', ואל המזבח לא יעלו לריח ניחוח. ווייל ווען נישט די ווארט איינלי וואלט איך נאר געוואוסט ווי איז די איסור פון לייגן דבש, שיריים, שאור, אלא מזבח, אויף די מזבח אליינס איז טאקע אסור, לא תקטירו ממנו אשה לה'. אבער כבש מנין, וויאזוי ווייסט מען אז אויף די ramp איז עס אויכעט אסור? תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואל המזבח לא יעלו לריח ניחוח, תורה איז איבערגעגאנגען נאכאמאל, ס'איז דא א היתר מרבה צו זיין אז אפילו אויף די ramp איז עס אויכעט אסור. ורבי אלעזר אומר פטור, די ramp איז נישט אזוי ווי די מזבח ס'איז פטור, מאי טעמא דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק שאור ודבש קרבן ראשית תקריבו אותם לה', שאור ודבש זיי זענען נקרב אויף די מזבח אזוי ווי א קרבן ראשית, דאס הייסט די חמץ ביי די שתי הלחם זענען ראשית פון די מנחות פון די נייע סעט פון תבואה פון די יאר, און דבש איז די נייע ביכורים, די פרישע פירות, די first batch, ראשית ביכורי אדמתך. און אויף דעם זאגט די תורה, אותם, די שאור און דבש, הוא דרבה לך האב איך דיר געזאגט אז ס'איז דא א דין פון כבש כמזבח אז מ'טאר עס נישט ארויפלייגן, אזוי ווי מ'טאר עס נישט לייגן אויף די מזבח טאר מען עס אויך נישט לייגן אויף די ramp. אבל מידי אחרינא לא, די אנדערע זאכן וואס ווערט דארט דערמאנט אין די פסוק מ'טאר עס נישט לייגן אויף די מזבח, לא האב איך נישט געזאגט די הלכה אז די כבש איז אזוי ווי די מזבח. אין other words, רבי אלעזר האלט, פון די צוויי דינים וואס האבן ארויסגעלערנט פון די פסוק פון לא תקטירו, די איסור פון שאור ודבש, די איסור פון שיריים אויף די מזבח האט די תורה געשריבן א מיעוט, אותם, ווי האט די תורה דאס געשריבן? ביי שאור ודבש. ווי איז די ריבוי פון כבש קיין מזבח וואס מ'האט ארויסגעלערנט פון די פסוק? ס'איז נוגע נאר פאר די איסור פון שאור ודבש, נישט לגבי די איסור פון שיריים. קומט אויס אויף די מזבח איז ער עובר אויף ביידע, אויף די כבש איז ער עובר נאר אויף שאור ודבש נישט אויף די אנדערע זאכן. נ"ח עמוד א'. ורבי יוחנן האי אותם מאי עביד ליה, וואס היות ער דרש'נט נישט אותם, ממעט זיין אז די כבש איז נישט אזוי ווי די מזבח לגבי שיריים אזוי ווי רבי אלעזר דרש'נט, וואס טוט ער יא מיט די ווארט אותם? מיבעי ליה לכדתניא, איך דארף עס האבן אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק, קרבן ראשית תקריבו, מען דארף מקריב זיין די שתי הלחם בשבועות פון די חמץ, יכול יהא יחיד מתנדב ומביא כיוצא בה, קען זיין א יחיד, א יחיד, א private citizen קען ברענגען די שתי הלחם פון חמץ, just like די שתי הלחם פון שבועות, אויב אזוי קען א יחיד אויך ברענגען די שתי הלחם אן donation, נדבה, איי, וויאזוי מעג מען? דו האסט א פראבלעם, ווייל וקורא אני בא, ס'שטייט דאך אין פסוק מוציא שפתיך תשמע ועשית כאשר נודעת לה' אלקיך נדבה, אויב אזוי, איך האב צוגעזאגט, איך האב נישט קיין ברירה, איך האב שוין איינמאל כ'האב ארויס די ווערטער פון מויל מוז איך עס מקיים זיין. אויף דעם תלמוד לומר שטייט אין פסוק קרבן ראשית תקריבו אותם לה', די תורה זאגט תקריבו א לשון רבים, ציבור אמרתי לך אז דו קענסט ברענגען די שתי הלחם, אבער ולא יחיד, א private citizen קען נישט ברענגען קיין קיין שתי הלחם, ס'איז נישט קיין option צו ברענגען א private citizen א נדבה. יכול וואלט איך געוואלט מיינען לא יהא יחיד מביא אז א private citizen קען טאקע נישט ברענגען די שתי הלחם בנדבה שאינו מביא חובתו כיוצא בו, ס'איז נישטא אזא זאך אז א private citizen זאל קיינמאל נישט ברענגען ער האט נישט קיין חיוב א מצוה צו ברענגען שתי הלחם, אויב אזוי אזוי ווי ער האט נישט קיין מצוה טאר ער אויך נישט ברענגען קיין נדבה, אבער וויאזוי ווייסטו אז די ציבור טאר נישט ברענגען א donation voluntarily, אבל יהא ציבור מביא, א ציבור זאל יא קענען ברענגען נדבה ווייל כ'זעה דאך שמביא חובתו כיוצא בו. אז דעם שטייט אין פסוק תלמוד לומר אותם ס'איז א מיעוט איז one time and only one time ווען מ'קען ברענגען די שתי הלחם דאס איז שבועות און אפילו א ציבור קען אויך נישט ברענגען קיין voluntarily די צוויי די שתי הלחם. זאגט די גמרא, זאגט די ברייתא ווייטער מה יש לך להביא, וואס ברענגט די יאר אלס א חוב פון שאור ודבש, די פסוק זאגט קרבן ראשית תקריבו אותם רעדט מען דאך וועגן שאור ודבש, שטייט אין די פריערדיגע פסוק און ראשית איז די חוב, ס'איז נישטא קיין שום קרבן ראשית וואס מען ברענגט פאר נדבה, אויב אזוי וועלכע קרבן חובה קען מען יא ברענגען פון זיי? וועל איך זאגן דאס איז שתי הלחם מן השאור וביכורים מן הדבש. פון די פירות איז דא א מתיקות, די תאנים און תמרים זיי זענען דאך certain דבש, זיי ווערן אנגערופן זענען אזוי זיס ממש אזוי ווי דבש, און ממילא זיי קענסטו יא ברענגען ביי ביכורים גייט מען עס ברענגען, און די שתי הלחם דאס איז פון די שאור. פרעגט די גמרא שתי הלחם לא יקרבו נדבה, פארוואס זאל מען נישט קענען ברענגען די שתי הלחם פאר נדבה, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אם נאמר כל שאור, שטייט ביי די ווארט כל, אז מ'איז מחיוב אפילו אויף מקטיר זיין א האלבע קומץ, מ'וועט זען מער דערפון אין די גמרא אביסל ווייטער. אויב אזוי, שטייט כל שאור, למה נאמר כל דבש צו לערנען די זעלבע הלכה לגבי דבש. ונאמר כל דבש, אויב ס'שטייט שוין די לא תקטירו פאר כל דבש, אפילו א האלבע קומץ פון דבש, למה נאמר כל שאור? פארוואס האט די תורה נישט געשריבן די ריבוי פון כל ביי אדער דבש אדער שאור, און דארפסט ארויסלערנען די צווייטע פון דעם? מפני שיש בשאור, ס'דא א קולא ביי שאור מה שאין בדבש, ויש בדבש מה שאין בשאור, ס'דא א קולא ביי דבש וואס נישטא ביי שאור, און ממילא קען איך נישט ארויסלערנען איינס פונעם צווייטן. וואס איז די קולא פון each? וואס איז די קולא וואס איז דא ביי שאור וואס איז נישטא ביי דבש? שאור הותר מכללו במקדש. שאור, די גמרא וועט באלד מסביר זיין וואס ס'מיינט, אבער ס'דא א loophole ווען ס'איז מותר געווארן שאור אין בית המקדש, דבש לא הותר מכללו במקדש. דבש האט נישט קיין exception, ס'האט נישט קיין צייט ווען מ'מעג עס ברענגען אין בית המקדש. נאו even though מ'ברענגט ביכורים פאר די בית המקדש, און ס'דא פון די ביכורים איז אויך דא א חלק וואס איז דבש, דאס איז נישט קיין היתר מכלל איסורו, ווייל מ'גייט קיינמאל נישט ברענגען די זאכן אויף די מזבח. די קולא וואס איז דא ביי דבש וואס איז נישטא ביי שאור, דבש הותר בשיורי מנחות, מ'מעג אויסמישן און פרייען די שיורי מנחות מיט האניג, די שיורי מנחות זענען included אין די מתנות כהונה, מען געבט עס צו עסן פאר די כהנים, נאר די דין איז מען מעג עס עסן אזוי ווי א מלך עסט, די מתנות כהונה שטייט לכל קדשי בני ישראל לך נתתים פאר דיך אהרן ובניו האב איך עס געגעבן למשחה, און די גמרא דרש'נט אין חולין קל"ב עמוד ב' למשחה איז א לשון פון אזוי ווי א קעניג וואס מען זאלבט, ס'איז א לשון פון גדולה, אזוי ווי די קעניגן עסן, so דאס מיינט אז די כהן קען עס עסן מיט וועלכע סארט dip ער וויל, מיט וועלכע סארט frying process ער וויל. ער קען עס אויסמישן מיט דבש מיט יעדע סארט זאך ממילא איז דא א וועג ווי אזוי דער כהן מעג עס enjoy ען וועלכע וועג ער וויל. שאור לא הותר בשיורי מנחות, שטייט דאך אין פסוק ביי שאור לא תאפה חמץ חלקם אז אפילו די חלק הכהנים וואס דער כהן נעמט אהיים פאר זיך מיט די משפחה טאר ער אויך נישט עסן חמץ, האט ער נישט די loophole, הא מפני איז קלאר געווארן הא מפני שיש בשאור מה שאין בדבש ויש בדבש מה שאין בשאור, יעדע איינס האט זיין special קולא, ממילא הוצרך לומר ככל שאור והוצרך לומר כל דבש, מרבה צו זיין each פון זיי איז נובע פאר מקטיר זיין א האלבע קומץ ווייל ווען נישט דאס וואלט איך נישט געוואוסט די דין פון די צווייטע איך וואלט נישט געקענט ארויסלערנען איינס פון די אנדערע זיי האבן אנדערע הלכות אויב אזוי דארף איך עס ארויסשרייבן ביי ביידע. now, back to the original וואס איז געשטאנען אין די ברייתא. שאור דהותר מכללו במקדש מאי ניהו, ווי זעהן מיר א זאך אז שאור איז גרינגער מ'האט עס יא מקטיר געווען אין בית המקדש, וועלכע פאל? לאו, לכאורה גייסטו מוזן זאגן שתי הלחם דקרבו נדבה, אז בלית ברירה ביי process of elimination דו זאגסט ס'איז דא עפעס א קולא ביי די שתי הלחם, וואס איז עס? אז אפילו א private citizen לכאורה קען מען עס יא ברענגען בנדבה, ווייל מ'קען נישט זאגן מ'רעדט דא וועגן די שתי הלחם וואס איז א חוב, וואס דארט איז טאקע נישט היתר איסור חמץ מכללו ווייל מען ברענגט עס בכלל נישט אויף די מזבח, so ס'מוז זיין א צווייטע פאל, די ברייתא האלט די שתי הלחם קען מען יא ברענגען בנדבה און מען קען עס מקריב זיין אויף די מזבח, און אויף דעם זאגט די ברייתא איסור הקטרת שאור איז היתר מכללו, אבער נישט אזוי ווי די ברייתא האט געזאגט די שתי הלחם קען מען נישט ברענגען בנדבה. אמר רב עמרם לא, אין אמת אריין די ברייתא האלט אויך מען קען נישט ברענגען די שתי הלחם אלץ א נדבה. דאס וואס ער זאגט שאור איז היתר מכלל איסורו, דאס מיינט לקרב עמהם, ביי די שתי הכבשים וואס מען ברענגט מיט די שתי הלחם mandatory בשביעית, מעג מען מקטיר זיין די אימורים even though זיי האבן א שיתוף די ברויט וואס איז חמץ. so די כבשים און די לחם are considered איין גרויסע ברויט, so even though די לחמי החמץ לייגט מען למעשה נישט אויף די מזבח, אבער ווען איך בין מקטיר די אימורים פון די בהמות פון די שני הכבשים, בין איך מקטיר א קרבן וואס האט א שיתוף חמץ. דאס וואלט אויך געווען אסור ווען נישט די תורה האט געזאגט אז ס'איז מותר. מה שאין כן די ביכורים האט נישט קיין שום מאל וואס דא א שיתוף וואס דו ברענגסט אויף די מזבח. רשי איז מעורר, even though אין די משנה אין ביכורים ווערט געברענגט אז צוזאמען מיט די ביכורים האט מען געברענגט א שלמים, אויב אזוי לכאורה האט ער יא א שיתוף וואס גייט אויפן מזבח, די קרבן שלמים גייט דאך אויפן מזבח. זאגט רשי, מען איז עס נישט מחיוב צו ברענגען צוגעבינדענערהייט צוזאמען אויף איין מאל בחדא מחתא מיט די ביכורים, ער קען ברענגען די ביכורים היינט און די קרבן וועט ער ברענגען א צווייט מאל, ער קען ברענגען די קרבן היינט און די ביכורים וועט ער ברענגען א צווייט מאל. so די עיקר איז ווען דו גייסט ארויף צו ברענגען ביכורים פארן בית המקדש קענסטו נישט אהיים גיין, קענסט נישט book ן דיין return ticket ווילאנג האסט נישט מקריב געווען די שלמים. דו ווילסט דארטן בלייבן פאר 2 וואכן און eventually ברענגען די שלמים, not a problem. איינער וואס טרעפט זיך יעצט אין ארץ ישראל אין די יעצטיגע situation ס'איז שווער ארויסצוגיין, קען ער ברענגען די קרבן 2 וואכן שפעטער. א אינטערסאנט רשי איז מציין די משנה אין ביכורים און ער שרייבט צו א זאך וואס איז זייער נישט common, און מבין נמי ס'איז אויך געברענגט אין די גמרא אין סוכה. די צלח, כ'דענק נישט פונקטליך וואו, שרייבט אז רשי און תוספות ווען זיי ברענגען צו א משנה אין זרעים אדער טהרות, אויב ס'ווערט אויך געברענגט אין די גמרא, גייט מען שרייבן ווי די גמרא איז. פארוואס? ווייל זיי האבן געוואוסט אז זרעים און טהרות זענען שווערע מסכתות, די עולם האט נישט געלערנט אזוי פיל די משניות פון זרעים און טהרות, גמרא האט מען געלערנט מער, זאגן זיי ווי נאך ווערט עס צוגעברענגט אין די גמרא, אויב דו ווילסט אביסל מער information קוק דארטן אהין. מ'זאגט אז איינער פון די גרויסע חשוב'ע אינגעלייט אידן אין באבוב, א גרויסער תלמיד חכם, א גאון, אבער ער ליגט זייער שטארק אין ספרי חסידות, ער ארבעט אריין א געוואלד מיט באר מים חיים, האט מען געזאגט אז ער איז א בקי אין שס דורך דעם וואס ער לערנט די גמרא אין באר מים חיים, whatever די באר מים חיים האט צוגעברענגט איז אריינגעגאנגען אין די גמרא באריכות און ממילא איז ער געווארן א בקי אין שס, איז א גאון עולם, אבער וויאזוי איז ער געווארן דער גרויסער תלמיד חכם? דורך דעם וואס ער האט געלערנט באר מים חיים. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז די שאור איז considered הותר מכללו ווייל איך בין מקטיר די אימורים פון די שני כבשי עצרת צוזאמען מיט די שתי הלחם וואס איז חמץ, ביכורים נמי, ביי די ביכורים איז אויך דא א שיטה וואס מען ברענגט מיט א קרבן, וועלכע קרבן? תנן האבן געלערנט א משנה דארט אין מסכת ביכורים, הגוזלות שעל גבי הסלין היו עולות, מען האט צוגעברענגט, מען האט מיטגעברענגט פייגלעך אויף די baskets פון די ביכורים, און מען האט עס מקריב געווען פאר א קרבן עולה, והסלים שבידם די baskets אליינס, ניתנין לכהנים האט מען געגעבן פאר די כהנים. יעצט היות מען איז מקטיר אויף די מזבח די עולת העוף וואס קומט מיט די ביכורים, די ביכורים זענען דאך דבש, קומט אויס ס'איז איסור דבש היתר ס'איז מותר געווארן די איסור דבש מכללו, just like דו האסט געזאגט אז די שאור איז considered היתר מכללו ווייל ער האט א שותף א צווייטע קרבן, לכאורה איז דאך דא די קרבן עולות די פייגלעך וואס קומען צוזאמען מיט די ביכורים, וויאזוי שטייט אין די ברייתא אז נאר די איסור שאור איז היתר מכללו און נישט די איסור דבש? זאגט די גמרא ניין די פייגלעך הני לעטר ביכורים הוא דאתו, זיי זענען קומען שיין צו מאכן די ביכורים אבער ס'איז נישט mandatory ס'איז נישט קיין חוב. ווייל אויב איינער וועט זאגן האלא ס'איז מיר נישט אזוי אינטערסאנט בכלל, דו ברענגסט ביכורים און ס'איז דא פייגלעך on top פון דעם, די פייגלעך זענען נישט קיין מלאכים, eventually nature takes its course, ס'איז בכלל נישט באטעמט, בארואיג דיך, נישט געזארגט, די משנה זאגט אין ביכורים די פייגלעך זענען נישט געווען אין די basket אויף די פייגלעך, זיי זענען געווען צוגעבינדן אויף די זייט פון די baskets אבער נישט אויף די פרוכט אליינס. א אינטערסאנטע זאך, דער רמב"ם אין הלכות שבת ברענגט די גמרא אין בבא בתרא דף צדיק ז, אז יעדע וויין וואס מ'קען נישט מנסך זיין אויפן מזבח, קען מען נישט נוצן פאר קידוש, קען מען נישט מאכן קיין קידוש על הכוס דערמיט. אויב אזוי, מ'זעט דא אז דבש איז נישט עולה על המזבח. די זעלבע זאך יין וואס מ'מישט אויס דבש, וואלט מען אויך נישט געקענט מאכן קיין קידוש דערויף. אסאך ראשונים דינגען זיך אויף דעם. און זיי האלטן אז די מדובר איז נישט דא וועגן דבש, נאר מען רעדט וועגן ביליגע וויינען, און וויין וואס האט שוין אנגעהויבן צו ווערן פארשימלט. אבער דבש פאר קידוש, האניג פאר קידוש וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, אזוי שרייבט דער מחבר אין שלחן ערוך להקל, ס'איז נישט קיין פראבלעם. ער ברענגט צו די רמב"ם אלס א יש אומרים, אבער נישט אלס להלכה למעשה. די רמ"א שרייבט אויכעט אז די מנהג איז להקל. זאגט ער בפרט אויב די יין מיט דבש איז more tasty און מען האט מער הנאה פון דעם, קען מען זיכער מיקל זיין. now אפילו אין די רמב"ם אליינס איז דא וואס זאגן די פראבלעם איז נאר מיט דבש ממש, אבער צוקער צוצולייגן צו וויין wouldn't be a problem, מען קוקט אויף קדם איז דא די די cream, די cream rosé, די יענע families זענען צוגעלייגט מיט צוקער, זיי זענען אזוי ווי dessert wines considered, דארט האט מען צוגעלייגט צוקער, רוב וויינען בדרך כלל לייגט מען נישט צו קיין צוקער. now די מהרש"ם אין דעת תורה ברענגט א זייער גוטע ראיה אז צוקער איז נישט קיין פראבלעם לגבי קידוש וויין, פארוואס? זאגט ער איינער פון די ראשונים שרייבט אז טאמער האסטו נישט קיין זאלץ האסט נישט קיין מלח אין די בית המקדש, מען דארף זאלצן די קרבנות, וואס זאל מען טון? מען דארף דאך לייגן זאלץ. האסט נישט קיין זאלץ, קענסטו לייגן צוקער אויף די קרבנות, ווייל צוקער איז א מין מלח. זאגט ער בדרך אגב, טאמער איינער טרעפט זיך אין הרי אררט און האט נישט דארטן קיין זאלץ איינצוטונקען די ברויט, די המוציא, נעם אביסל די צוקער, טונק עס איין אין דעם. על כל פנים, וואס זעען מיר פון דעם? אז צוקער אליינס at least בשעת הדחק איז מותר געווארן אויפן מזבח, so קען מען נישט זאגן אז א תערובת אריין אין די וויין פון צוקער וואלט געווען א פראבלעם, so קען מען זיכער מיקל זיין, קען מען זיכער נוצן פאר קידוש. בעי רמי בר חמא מרב חסדא, רמי בר חמא האט געפרעגט פון זיין שווער רב חסדא, המעלה מבשר חטאת העוף על גבי המזבח מהו, נאכדעם וואס מען האט געשפריצט די בלוט פון די דם החטאת פון די פייגל אויפן וואנט פון די מזבח, איז שטייט איז קען מען עסן אלע פלייש פאר די כהנים. נאר מען האט גארנישט מקטיר געווען אויף די מזבח פון די פייגל נאכדעם. so די גמרא'ס שאלה איז יעצט אויב האט מען ארויפגענומען די חטאת העוף אויפן מזבח איז א עובר די לאו פון לא תקטירו ממנו אדער נישט. צי זאג איך כל שממנו לאישים אמר רחמנא די תורה האט גע'אסר'ט מקטיר צו זיין די פלייש והאי אין ממנו לאישים פון די חטאת העוף איז נישטא גארנישט וואס גייט אויפן מזבח אויב אזוי אז דו לייגסט ארויף די פייגל אויפן מזבח גייט עס נישט זיין קיין פראבלעם. או דילמא אדער קען זיין כל ששמו קרבן, האט די תורה גע'אסר'ט. די תורה האט געזאגט anything וואס איז א קרבן לייג נישט ארויף די שיריים וואס דו דארפסט עסן לייג נישט אויפן מזבח אפילו אויב עס איז נישטא קיין חלק פון דעם וואס ווערט פארברענט אויפן מזבח טאמער ס'איז דיינס לייג עס נישט אויפן מזבח. והאי נמי שמו קרבן, די עולת העוף איז אויך considered א קרבן, אז ס'שטייט ביי די עופות ואם מן העוף עולה קרבנו, זעהן מיר אז די נאמען קרבן גייט נישט נאר ביי א בהמה, ס'גייט אן אפילו ביי א עוף אזוי ווי די עולה, אויב אזוי וואלט לכאורה די דין פון די חטאת העוף געדארפט זיין אזוי ווי א קרבן אז מ'טאר עס נישט מקטיר זיין אויפן מזבח. האט דער שווער רב חסדא געענטפערט אמר ליה כל ששמו קרבן והאי נמי שמו קרבן, יא אזוי ווי די צווייטע וועג ס'איז considered א קרבן און ממילא איז עס included אין די איסור. זאגט די גמרא actually כתנאי איז א מחלוקת פון תנאים, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט כל שממנו לאישים איז אנגעווארנט זאלסט נישט לייגן די שיריים אויפן מזבח, רבי עקיבא אומר כל ששמו קרבן איז included אין דעם even though ס'איז גארנישט דא וואס באלאנגט אויפן מזבח. מאי בינייהו ווי קומט אויס הלכה למעשה'דיגע חילוק צווישן רבי אליעזר און רבי עקיבא? אמר רב חסדא בשר חטאת העוף איכא בינייהו די חילוק גייט זיין ביי די פלייש פון א חטאת העוף, ס'איז נישטא קיין שום חלק וואס גייט לאישים אבער ס'האט א שם קרבן, so לויט רבי אליעזר גייסט עס מקטיר זיין ביסטו נישט עובר קיין לאו, לויט רבי עקיבא גייסטו יא עובר זיין. נאך א חילוק, רב אמר, לוג שמן של מצורע איכא בינייהו, די חילוק גייט זיין ביי די לוג שמן של מצורע, א מצורע וואס איז געווארן אויסגעהיילט האט געענדיגט די process פון די מצורע, דארף ער ברענגען עטליכע קרבנות אלס א חלק פון די process פון זיך מטהר זיין. איינע פון די זאכן איז אשם מצורע מיט א לוג שמן זית. דער כהן שפריצט פון די שמן זית זיבן מאל אקעגן די קודש קדשים, ער לייגט פון דעם אויף די מצורע אויף די אויער, אויף די גרויסע פינגער פון די הענט, די גרויסע פינגער פון די פיס, און אויפן קאפ, און די rest גייט גיין פאר די כהנים. so קומט אויס א גרויסע חילוק, די oil איז נישט קיין חלק וואס גייט אויפן מזבח, אבער ס'האט א שם קרבן. ווי זעהן מיר ס'הייסט א קרבן? דתנא לוי, לוי האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די מתנות כהונה, כל קרבנם, לרבות לוג שמן של מצורע, אז ס'איז אויך considered א חלק פאר די כהנים וואס איז זייער מתנות כהונה, זעהן מיר אבער ס'ווערט אנגערופן א קרבן. רשי ברענגט צו אז די פסוק וואס זאגט פארברענגען די לוג שמן זעהן מיר אויך אז ס'הייסט א קרבן, ווייל ס'שטייט והקריב אותו לאשם ואת לוג השמן, היות ס'שטייט הקרבה אויך אויף די oil, זעהן מיר אז ס'ווערט considered אזוי ווי א קרבן און ממילא טאר מען עס נישט לייגן אויפן מזבח. תנו רבנן האבן געלערנט נאך א ברייתא, שאור בל תקטירו, די תורה האט געזאגט שאור לא תקטירו ממנו אשה לה', זאלסט נישט ברענגען קיין שאור אויפן מזבח. אין לי ווייס איך נאר, אלא כולו, ביסט עובר די לאו טאמער דו ברענגסט א גאנצע שיעור, וואס איז א גאנצע שיעור וועט מען באלד זעהן, אבער נאר טאמער דו ברענגסט א גאנצע שיעור דאס איז די איסור, טאמער ברענגסטו מקצתו ווייניגער פון from whatever די שיעור איז, מנין וויאזוי ווייסטו ביסט אויך עובר, תלמוד לומר, כל, כל שאור לא תקטירו, בין איך מרבה אפילו אויף אביסל ביסטו אויך עובר די לאו. עירובו מנין, וויאזוי ווייסטו אז אפילו ווען ביסט מקטיר די שאור אויסגעמישט מיט מצה איז אויכעט אסור? תלמוד לומר כי כל שאור לא תקטירו, די עקסטרע פון די כי קומט מרבה זיין אז אפילו תערובות מיט מצה איז אויכעט אסור. פרעגט די גמרא מאי קאמר, וואס מיינט א גאנצע שיעור, וואס מיינט א האלבע שיעור? אמר אביי הכי קאמר, אזוי מיינט די ברייתא צו זאגן, די תורה זאגט שאור בל תקטירו, אין לי ווייס איך נאר, אלא כזית, א גאנצע כזית פון שאור איז א פראבלעם, חצי זית מנין, וויאזוי ווייסטו אז אפילו ביסט מקטיר א האלבע זית פון שאור ביסטו אויך עובר, תלמוד לומר כל, די כל איז מרבה אפילו א חצי שיעור א חצי זית. עירובו מנין, וויאזוי ווייסטו אז אויב מען מישט עס אויס די שאור מיט מצה, there's nothing בענד, ס'איז גארנישט obvious וואס ס'איז, למשל, מען האט גענומען ברעקלעך פון מצה, מען האט גענומען ברעקלעך פון שאור, קיינער ווייסט נישט וועלכע טראפ איז מצה, וועלכע טראפ איז חמץ, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז אויך אסור? תלמוד לומר כי כל, דא בין איך מרבה אפילו דורך תערובות. אזוי האלט אביי. רבא אמר, רבא זאגט הכי קאמר, אזוי מיינט די תורה צו זאגן. שאור בל תקטירו, אין לי ווייס איך נאר, אלא קומץ, דווקא טאמער ס'דא א גאנצע קומץ, נאר א קומץ איז סאך א גרעסערע שיעור ווי א כזית, מ'וועט באלד זען ס'איז almost אזוי ווי צוויי כזיתים. חצי קומץ מנין, וויאזוי ווייסט מען אז אפילו א האלבע קומץ איז מען אויך עובר? תלמוד לומר כל, אבער ביסט עובר אפילו מיט א האלבע קומץ. עירובו מנין, וויאזוי ווייסטו אז מ'איז עובר פאר מקטיר זיין אפילו ווען ס'איז אויסגעמישט די שאור מיט מצה? תלמוד לומר כי כל. במאי קא מיפלגי וואס איז די סברת המחלוקת צווישן רבא און אביי? אביי איז סובר יש קומץ פחות משני זיתים. ס'קען זיין א קמיצה, די average קמיצה קען זיין ווייניגער ווי צוויי זיתים. אויב אזוי, א קומץ איז כשר אפילו ס'איז ווייניגער ווי צוויי זיתים. אויב אזוי נ ח עמוד בית, ויש הקטרה פחותה מכזית. קען מען עובר זיין די לא תקטירו, וואס איז משמע אז די שיעור קומץ שלם איז ווייניגער ווי צוויי זיתים איז די כל וואס איז מרבה אפילו ווייניגער ווי א כזית גייסטו אויך עובר זיין. קומט אויס לויט אביי גיי איך עובר זיין אפילו פאר ווייניגער ווי א שיעור כזית פון מקטיר זיין די שעורה אויפן מזבח. די חידוש איז אז די עירובו די עירובו גייט זיין די חידוש אז אפילו ס'איז נישט בעין. ורבא אמר רבא זאגט אין קומץ פחות משני זיתים, ס'איז נישטא קיין קמיצה וואס איז כשר ווייניגער ווי צוויי זיתים, אויב אזוי ואין הקטרה פחותה מכזית, גייסט היות די לא תקטירו רעדט וועגן א גאנצע שיעור, דער ריבוי פון כל איז מרבה אפילו א חלק, אבער ווייניגער ווי א כזית דאס נישט that's not gonna be included. קומט אויס לויט רבא איז די חידוש ביי תערובות אז אפילו שעורה איז ווייניגער ווי א כזית, דורך דעם וואס דו האסט אויס צוגעלייגט מצה און דו האסט עס אויסגעמישט ביסט משלים צו די שיעור כזית ביסטו אויך חייב even though די שיעור חמץ אליינס האט נישט קיין שיעור כזית. קומט אויס ס'איז דא א חילוק צווישן אביי און רבא ביי יעדע שלב. בכולו, לויט אביי ביסטו חייב אפילו ווייניגער ווי צוויי זיתים, לויט רבא דווקא צוויי זיתים, ווייל אין קומץ לרבא פחות משני זיתים. ביי מקצתו, לויט אביי ביסטו חייב אפילו ווייניגער ווי א כזית, לויט רבא דווקא ס'דארף זיין לכל הפחות א כזית. די דריטע זאך איז ביי עירובו ווען ס'איז blended, לויט אביי די חידוש even though ס'איז נישט בעין, לויט רבא די היתר איז אז די היתר איז זיך מצרף און ס'איז משלים צו די שיעור האיסור, גייסטו אויך זיין חייב. נאר מ'זאגט יעדן טאג אינדערפרי ולמה אין מערבין בה דבש, מפני שהתורה אמרה כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אשה לה'. לכאורה וואס איז די שאלה תשובה, ס'איז א אפענע פסוק, אין מקריבין כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אשה לה', וואס איז די שאלה? פרעגסט פארוואס? די תורה זאגט פארוואס, די תורה האט געזאגט מ'זאל עס נישט טון. איז רבי די אנטווערפנער דיין רבי חידא ווייס האט מסביר געווען פשוט פשט, האט ער געזאגט, מען זאגט פארדעם אין די ברייתא, אילו היה נותן בה קורטוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה, די געשמאק, די שמעק וואלט געווען אזוי געשמאק, מען וואלט עס נישט געקענט אויסהאלטן. פרעגט די ברייתא, אמת, איך טאר נישט אריינלייגן א גאנצע שיעור ווייל דאס האט די תורה געזאגט, אבער וויאזוי ווייסטו אז מען מעג נישט אריינלייגן אפילו א טראפקעלע, אפשר אביסל, אביסל זאל מען יא מעגן, ווייל דאס איז יא געשמאק, לאמיר מאכן א natural air refreshener דארט אין בית המקדש, אויף דעם ענטפערט די ברייתא, כי כל שאור וכל דבש, אונז האבן יעצט דא ארויסגעלערנט פון די כי כל אויף מ'מרבה, אפילו דורך תערובות, אפילו דורך א משהו איז אויכעט אסור, פארדעם קען איך נישט אריינלייגן אפילו א טראפקעלע ס'זאל זיין געשמאק דארט אין בית המקדש, צו שמעקן טאר מען נישט ווייל די תורה האט געזאגט כי כל, אפילו דורך תערובות, אפילו א משהו איז אויכעט אסור, פשוט פשט וואס רוב עולם ווייסט נישט. איתמר האבן מיר געלערנט א מחלוקת אמוראים. המעלה משעור מדבש, איינער וואס נעמט ארויף סיי שעור און סיי דבש אויסגעמישט צוזאמען על גבי המזבח, עס אויב ער טוט ביידע צוזאמען, אמר רבא לוקה משום שעור ולוקה משום דבש, ער באקומט איין סעט מלקות פאר די שעור, איין סעט מלקות פאר די דבש, לוקה משום מערבי שעור, ער באקומט מלקות פאר אויסמישן די שעור מיט אנדערע זאכן, און משום מערבי דבש, סך הכל א total פון דריי מלקות'ן. so די לאו פון לא תקטירו רעדט מען אלעס וואס שטייט דארטן און אלעס וואס איז נתרבה געווארן אין די פסוק. קומט אויס ס'איז דא פיר separate לאוו'ן. number one איז שעור, number two איז דבש, number three איז תערובת שעור, number four איז תערובת דבש. קומט אויס ווען האסט עובר געווען, האסט אויסגעמישט און האסט געטון אלעס האסטו עובר געווען אלע פיר לאוו'ן, גייט ער באקומען פיר מאל מלקות. אביי אומר, אין לוקין על לאו שבכללות, אויף א לאו וואס שטייט אויף עטליכע זאכן צוזאמען, דא שטייט דאך כי כל שאור לא תקטירו, ס'איז א לאו וואס שטייט אויף צוויי זאכן צוזאמען, שאור מיט א תערובת שאור צוזאמען, אזוי אויך דער כי וכל דבש לא תקטירו איז א לאו וואס שטייט אויף צוויי זאכן צוזאמען, דבש און וואס מען מישט אויס מיט דבש, גייט מען נישט באקומען אויף מלקות. נאר וואס הייסט מען גייט נישט באקומען? גארנישט אדער עפעס? so איכא דאמרי חדא מיהא לקי, ס'דא וואס זאגן לויט אביי גייט ער באקומען at least איין סעט מלקות, איינס אויף די שאור אין זיין געמישאכטס און איינס אויף די דבש אין זיין געמישאכטס, ווען אביי זאגט אין לוקין על לאו שבכללות מיינט נישט ער באקומט גארנישט קיין מלקות, נאר ער באקומט נישט קיין separate מלקות אויף צוויי זאכן וואס זענען included אין איין לאו, און ממילא גייט ער באקומען נאר צוויי מאל מלקות, איינס אלס שאור און איינס אלס דבש. ואיכא דאמרי חדא נמי לא לקי, אפילו איינס גייט ער אויך נישט באקומען קיין מלקות, so לויט אביי גייט ער גארנישט באקומען קיין מלקות. פארוואס נישט? דהא לא מייחד לאויה, זיין לאו איז נישט similar צו איין זאך אויף א excluding נאר איין זאך, ס'איז נישט קיין exclusive זאך פאר איין לאו אליינס כלאו דחתימה. די תורה האט געשריבן נאנט די איסור פון די לאו פון די רעגולער דין פון מלקות נאנט צו די לא תחסום שור בדישו, צו זאגן די כללים פון מלקות דארפן זיין similar צו די לאו פון לא תחסום שור בדישו. היות די שאור און די תערובות זענען צוויי separate זאכן וואס שטייט אויף דעם אויף איין לאו, דבש און תערובות זענען צוויי זאכן וואס שטייט אויף דעם איין לאו, איז עס נישט similar צו די לאו פון חסימה וואס רעדט נאר וועגן איין זאך, און ממילא באקומט מען גארנישט קיין מלקות לויט די וועג. קומט אויס לויט די וועג גייט ער גארנישט באקומען קיין מלקות, קומט אויס לויט רבא באקומט מען פיר מאל מלקות, לויט אביי לויט די ערשטע וועג באקומט מען צוויי מאל מלקות, לויט אביי לויט די צווייטע וועג באקומט ער גארנישט קיין מלקות. אין די פרשה שטייט ביי די כרובים on top פון די ארון, והיו הכרובים פורשי כנפים למעלה, סוככים בכנפיהם, ס'וועט זיין אויסגעשפרייטע פליגל, זיי וועלן צודעקן מיט די פליגל על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו, they'll be facing each other. זאגט די הייליגע תפארת שלמה, עיקר מעלת התפילה איז ווען איינער דאווענט פאר זיין חבר. און דאמאלס איז סאך מער chances אז זיין תפילה גייט נתקבל ווערן ווען מען דאווענט פארן חבר. איינער דאווענט פאר זיך, האט ער דאך זיך אליינס אינזין. די אייבערשטער ווערט נישט אזוי נתפעל פון די תפילה, האט נישט אזוי הנאה פון די תפילה, ער האט נאר זיך אליינס אינזין. אבער ווען ער דאווענט פאר יענעם האט עס א שטארקע כח. דו ביסט נישט selfish, זאגט דער אייבערשטער, איך וועל דיך אויך געבן בריווח. דאס איז מרומז דא אין פסוק, ויהי הכרובים פורשי כנפים, פריסת הכנפיים איז מרמז אויף תפילה, מען הייבט אויף די הענט בשעת'ן דאווענען, סוככים בכנפיהם, ווען איז דא די גרויסע כח, די גרויסע protection, די גרויסע סוכה, די צודעקונג, די דאך, וואס קען מעורר זיין רחמים זאל לייכטער געבן אויפן מענטש, ווען ס'איז פניהם איש אל אחיו, ווען איינער דאווענט פאר זיין חבר, ער קוקט נישט על טובת עצמו, ער קוקט נאר אויף טובת חברו, דאמאלס איז דא א גרויסע chance די תפילה זאל נתקבל ווערן. אויב אזוי, וועל איך דיר בעטן א גרויסע טובה, ס'איז היינט א גרויסע טאג, דער אייבערשטער האט מיך געבענטשט, מ'גייט אם ירצה השם אונטערפירן א טאכטער צו די חופה בשעה טובה ומוצלחת, לאמיר מאכן א געשעפט, איך וועל דאווענען פאר ענק, עטס זאלטס דאווענען אויף מיר, ופניהם איש אל אחיו, און דורך דעם וועט דער אייבערשטער העלפן די תפילות און די ברכות זאלן נתקבל ווערן, ויהיו סוככים בכנפיהם, עטס וועט זיך פרייען ביי מיין שמחה, דער אייבערשטער וועט העלפן אם ירצה השם איך זאל זיך פרייען ביי ענקערע שמחות, יעדער איינער זאל געהאלפן ווערן מיט וואס מען דארף, מען זאל זיך אלעמאל קענען פרייען געזונטערהייט איינער ביים צווייטן, thank you, מזל טוב, מזל טוב.